¡Necesito ayuda! Emergencias Maggie, ¿en qué le ayudo? ¡Se me está quemando todo! Tranquilo, siga los 3 pasos de Maggie para ganar tarjetas de regalo. ¿Los qué? Y 1, y 2, y 1, 2, 3. Paso 1. Compra 3 productos Maggi. Paso 2. Busca el código en la parte de atrás. Y el paso 3 es activar los códigos por WhatsApp. ¡Funciona! ¡Funciona! Ay, sí, de nada. Está rico. Por poco y nos quedamos sin cocina, ¿eh? Al menos hay arroz con pollo. Inviten al arrocito. Yo pongo las papas.